Membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste na'in 15, tuir formasaun kona-ba multimédia nian. Segunda-feira, loron 28 fulan Abríl tinan 2025, Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, parseria ho instituisaun F-FDTL, abertura formasaun multimédia ba militár na'in 15 iha salaun Sentru Formasaun Bebora, Dili. Xefe Gabinete SEMFA, Koronél Marcelino Ximenes Rizai, husu ba membru militár sira ne'ebé tuir formasaun ida-ne'e atu atensaun didi'ak, tenke halo tuir matéria ne'ebé formadór sira sei fó iha formasaun ne'e. Nia parte mós husu ba formadór sira, bainhira haree formadór sira tuur nonook, tenke komunika no husu ba sira atu nune'e sira bele aprende di'ak liután. Forma ami-nia elementu sira sai jornalista, sai jornalista profisionál. Tanba ne'e ha'u, hodi instituisaun nia naran, agradese ba na'in hira ne'ebé oferese fatin ida-ne'e. Ne'e, ha'u la prepara husi pasaran sira-ne'e, mas ha'u lee husi nasa, husi internet, multimédia ne'e hanesan forma ida ne'ebé iha testu, áudiu, gráfiku, no buat seluk tan, website, YouTube, buat sira-ne'e atu fó informasaun, i informasaun ba komunidade sira, no mós ba entidade sira. Bazeia ba ida-ne'e, hakarak husu ba partisipante sira husi F-FDTL, ne'ebé imi iha ne'e, tenke ser atensaun didi'ak. Mezmu balu tuir ona, balu fó. Mas saida mak instrutór sira fó, imi tenke ser halo tuir ida-ne'e. Imi tenke ser servisu maka'as, husu pergunta, halo diskusaun para imi bele komprende kle'an liután kona-ba multimédia. Multimédia mak fó sai informasaun ba ema hotu. Ba sira ne'ebé ema la hatene, ema sai hatene liuhusi média. Tanba ne'e, fó ona oportunidade ba imi, imi tenke ser esforsu an, estuda, para imi bele, imi-nia kursu ne'e hotu, imi lori buat ruma, fila fali ba iha F-FDTL, para imi bele fó sai buat ruma ne'ebé di'ak. Sente katak ita-nia maun sira ne'ebé iha ne'e, sira esperiénsia barak ona. Formadores ne'ebé sira iha ne'e forma imi, sira esperiénsia barak ona. Hanesan ohin diretór ko'alia. Husi neineik, neineik, ami uitoan, uitoan, to'o hamutuk, hamutuk, ikus mai sai di'ak, i sai profisionál. Entaun prontu. Agora ne'e sira halo ona buat ne'ebé sira halo liu ona, i ohin loron sira bele formasaun ba F-FDTL. Ita agradese sira. Tanba sira laran luak simu ita, bele ita tuir formasaun iha fatin ida-ne'e. Enkuantu Diretór Ezekutivu Timor Post, Jacob Ximenes hateten, membru husi instituisaun lubuk mak tuir ona formasaun iha Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post. Tanba ne'e, nia husu ba militár sira ne'ebé sei tuir formasaun ida-ne'e, presiza adapta lala'ok jornalizmu nian, liuliu kona-ba karakter profisionais, atitude jornalizmu ne'e oinsá. No Diretór Jacob mós husu ba militár sira-ne'e atu aproveita didi'ak oportunidade ne'ebé iha, nune'e bainhira remata formasaun bele aplika fali iha servisu loroloron nian. Interese ka hakarak aprende jornalizmu. Além de formasaun ba polisiál sira, fó mós formasaun ba média ofisiál sira, iha instituisaun públiku no privadu sira. Hanesan, durante ne'e instituisaun sira ne'ebé maka tuir ona formasaun iha ne'e, Sentru Ministériu Agrikultura i Peskas, Ministériu Edukasaun, Juventude i Desportu, NGO Ba Futuru, Cruz Vermelha de Timor-Leste, CVTL, no servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Juventude de Desportu, hodi fó formasaun ba foin-sa'e sira ne'ebé ke mai husi Sentru Juventude Munisipais no organizasaun desportiva sira. Nune'e, husu ba formandu sira ne'ebé mai husi komponente sira iha Ministériu Defeza. Ha'u la hatene, liu ba ne'e ha'u haree feto maka maioria. Be, ha'u husu i benvindu ba imi, atu nune'e imi aprende ona iha etapa liubá, sé mak, ha'u, Mane mak foun hotu. Entaun hanesan ne'e. Se imi mane foun hotu, signifika imi tenke aprende oinsá hala'o jornalizmu. Ninia karakter, nia profisionais, ninia atitude kona-ba jornalista ne'e oinsá. Ha'u hanoin dala ruma nanti be sira, imi-nia formandu sira, formadór sira sei orienta imi la'o hanesan ne'e téknika de'it, ne'e. Ha'u hanoin imi aprende didi'ak, husi ne'e maka imi bele aplika imi-nia fatin servisu ba, i imi bele uza imi-nia matenek, imi-nia bele, imi hodi servisu di'ak liután iha imi-nia instituisaun. Nune'e mós koordenadora Sentru Formasaun Jornalizmu Timor Post, Santina de Araújo, afirma, Sentru Formasaun Jornalizmu servisu hamutuk ho instituisaun F-FDTL iha parte jéneru nian, liuliu ko'alia kona-ba multimédia nian. No formasaun ida-ne'e la'ós foun ba sira, maibé atu hasa'e tan sira-nia kapasidade iha área multimédia nian. Tanba ohin loron iha era dijitál, ema barak hakarak aprende kona-ba multimédia. Formasaun ida-ne'e ita servisu hamutuk ho parte jéneru nian, maibé ba iha formasaun multimédia nian, ita servisu hamutuk ho FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nian. I oportunidade ba daruak ne'e ninian ne'e, ita fó oportunidade nafatin ba feto sira, no mós iha mós mane balu ne'ebé mak sikat iha leet. Maibé sira-ne'e la'ós foun, maibé sira-ne'e hanesan karik ita dehan ne'e, ba ona formasaun ona ba etapa médiu nian, tanba aleinde sira feto sira na'in 10 ne'ebé mak uluk tuir formasaun iha ne'e, iha mós kolega tuir dadus ne'ebé mak ha'u hetan, iha mós kolega mane balu ne'ebé mak antes ne'e tuir ona formasaun iha SEFTEC ninian. Entaun, ida-ne'e ba sira la'ós foun, maibé ida-ne'e hanesan kontinuasaun ba sira, atu hasa'e sira-nia kapasidade iha área multimédia nian. Tanba ho era dijitál ida agora, ema hotu-hotu hakarak aprende kona-ba multimédia, nune'e sira-nia atividade hotu-hotu sira bele kobre ho uza meius dijitál nian para atu bele halo publikasaun ba públiku, nune'e públiku bele hatene kona-ba sira-nia atividade sira hotu ne'ebé mak iha instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nian. Ida-ne'e ba dala rua, hanesan ohin ha'u dehan, ida-ne'e ita fó formasaun ba dala rua ona, iha etapa primeiru, iha tinan 2024, ne'e ita fó de'it ba feto sira, tanba ne'e sentru servisu hamutuk ho sira parte jéneru nian, entaun ba feto de'it, maibé iha tinan ida-ne'e mak ita hetan mós mane na'in hitu iha laran. Totál sira na'in hira ne'ebé mak tuir formasaun ne'e, ema hamutuk 15. Durasaun tempu fulan ida. Portantu, membru F-FDTL ne'ebé tuir formasaun multimédia ne'e hamutuk na'in 15, no sira sei tuir formasaun durante fulan ida. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.